Welcome to the leading site news. Sudarshan Teron achor Sangpi Sila Lekthepi keso kechelangji aphan kerap kachohang. Jangmi achiklo niphai 24 Diphu 8 kilo Dok Terang arong amekar Sudarshan Teron achor Sangpi Sila Lekthepi keso kechelangji aphan kerap kachohang pon. Sudarshan Teron achor Sangpi Sila Lekthepi keso kacholong pining pen ni-an ningkan 8 plengtanglo. Setame keso kachelangji aphan keduk parpik pen ajok la-an aningkan 8 an do-etlo setame tangka kadure pen ajok lapusonsi kachelangji abang chechak nangvaretlo. Non amat Diphu Medical College and Hospital alongsi non amat Sudarshan Teron achor Sangpi Sila Lekthepi aphan keso kelangji aphan vanlo. Non amat doctor atum a-report ateng ke blood mate avi pinangji pusi than pachini pon. Lasi Sudarshan Teron achor Sangpi Sila Lekthepi keso kachelangji aphan kematha kesung thektik angdengsi nangleroklo. Lasi Sangpi Sila Lekthepi keso kachelangji aphan CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan anparta Team Karbi Anglong keja kethe keding atum aphan ning aklong pen keso kachelangji aphan kerap kechohang ponlong nangrap ponvek tha pusi chiningri pon. Saphapani pen Francis Kro nangkelo abirta, The Leading Site News. Omaha Rapati Longri Sar Habe Amei Rongjajur Pathu Aklam along Jangmipo niphai 22 pen 23 an ningkan 1 ameipi dengpi amei kepaman pon. Jangmipo niphai 22 pen 23 ningkan 1 dengpi amei kepaman pon along Omaha Rapati Sar Habe kedo-an lapen Motijar Basapo rong asar pen danglok penang an kethe keding atum chetongdun pen tovar kesoi lapen Omaha alongri adui ahoi kacheraikomji aphan adui ahoi along an damsi habe bang throksi lapen rong asar pen danglok Motijar Basapo Bortimen atum pen horbong arnam tame pudam. Lasonsi bangso aningkan 1 dengpi amei kepaman pon kongchunbang Moniram Ronghang pen kepachini pon ke kedamtang February achiklo niphai 22 pen 23 arnisi pathik ponlo. Bonsitame kebeng kephan kedokok ajok apor ateng pen pachundun tong un-edetsi coronavirus apor ahut sitame lasonsi apor ateng pen pachetongdun longledetlo puta alangli pen than pon. Non kevangji asengkan pen ke apor ateng pensi klem ponpo pusi havar arat aphan ta alangli pen pachini ponthu. Karbi Recho Longsing Ronghang pen habe kedo-an lapen Motijar Basapo Bortimen rong asar atum aphan mesen pen kevangji arni kosonsi keme kechokjima puta alangli pen than pare pon. Bangso amei along aluhi aman pen kachetongdun Rong Arak Karbi Recho Longsing Ronghang lapen Hamren Constituency EM Mangarsing Timung lapen Jengkha Municipal Board Chairman Sarsing Phangcho alanglitum chetongdun pen mesen ingsamjin pensi mei pajut pon. Hamren pen Chandra Sing Ronghang pen nangkelo abirta, The Leading Site News. Hini alongri ta dengpi amei kedo. Lasi kerap do. Lasi ilitum dak dengpi amei aphan tame longri 12 aphan ta kekomnai kekomnai tame 5 lakh 5 lakh a-budget along nangne pitha pu abangke. Alote akhor ke bang neli ta dak asapso dak cherap dolo nangne chinilo ke. Tebon sitame kerung kere ke siksa khor. Asap sap ke cherung nangpo, tebon council dokok apot council pen tame isi akerap longlo pulotangte nanglitum chokso joi muchotpo. Lahelo neli non longri committee atum a president a secretary dolo, nanglitum aphan chorilo, nanglitum laso abang klemsi me. TVDC ta non introduce koripo. Lake central pensi atangka nangleji. TVDC, Traditional Village Council. Lasi laso abangke alongtin a constituency ta laso abangke form edong. Laso atangka ke Tribal Affairs a department pensi apoisa nangle. Lapen halaso apoisa ke ladak laso akum bangphli do, ba longri habe bangthom do, bangthroksi habe do, dak Bharapati. Lasi lang bang chuniri ke lapulo. Nanglitum habe atum abangke Mutia, Hemai, Basapu, nangtum asung lo. Nangtum pere nangpo. Nangtum than nangpo. Komat Hemai ma, komat Mutia ma, komat Basapu ma, nangtum si lang nangpo lake. Lasi ako neli, kedamtang sitame neli hadak rong rakhang lo. Piran ahabe atum chokche. Nangtum ningkreng ningthi ahut, ok ethan chorongji pu nangtum matha chor habe abangke nangtum habe chori pusi. Nangtum kam chiklem. Data sathalo, itum longri sitame. Komat Hemai, komat Mutia. Ningkreng ahut ok chot Mutia Basapu ke chokche, ibu abangke. Nangtum bisar kinar chirim nai. Matha dun theng nai. Habe atum nangpen kha, longri committee nangpen kha, nangtum arju nai. Athema nangtum ta, akhai no tovar nai banai thanji kali. Itum dak nim rakong, bisar kinar, aron amukha, itum lun tomo, itum longri koson kepechan nangpo. Itum ajutang koson kepechan nangpo. Lasi bang nangthanji, kaprek atovar ke nangthanthe. Lasi muhet, habe kong mana ni churu, alangli penan pulo, atumi penan itum, dak delegate session atum chehang, nangtum vang vangve. Lasi vang nai. Nangtum habe atum aphan, ok kachohun ke puchok chokche. Amu habe chokche, puchok chokche. Atumi sosel atum chipulang ke. Nangtum keklem chokche pulote habe atum chokche pulote. Kala si Dengpi Amei. Isi amei along, Autonomous Council itum, amen, Autonomous Council pen, isi amei along, laso amei along sitame alangtum, alangtum laso amei along sitame, alangtum, lima pen, bisa kita, apa? Bisa kita. Itu pun ini, itu pun. Orang tua mana itu, itu, non, itu, oh, tuar so. Itu non tadi itu, itu. Sang, oh, itu, itu, tadi itu, itu. Tuar, masih, masih, itu, itu, panang. Panang ko, panang ko, itu riso atum sitame, lasi itum berang. Lahi ko patung berang, itum dak tempo atum pen. Lasi, laso aphrang, itum aphrang simloji. Lahi ko aphan buk, itum la-an itum dak tempo atum vangji, riso atum vangji tipo, laso asim itum buk. Lasi laso, aphuthak ko, lasi non puta itum ke, laso war piso, lapen itum Karbi Anglong sitame, itum pathu pen sitame itum dak war pan toy so, lasi Chomang pen sitame itum dak, Gon Bri lo, Thong pen sitame itum dak, Gon Bri sitame itum dak, Gon Karbi Anglong sitame itum Thong atum aphan ta itum dak, mata pibo, lapen dak itum ingdu bo, kinu bo, lapen itum sitame itum kinu. Asonsi ilitum diong bako, kethur me-ove atum aphan ta thanpon nangpo, lasi ilitum Karbi Riso ta thanlo, dak ilitum bidisar, bidisar ta thanlo, Karbi ta thanlo, je ilitum ladak aningkan pen, porompora itum silibomlo. Lasi laso abangke itum ningko pen kethanlo, itum kechabo ave, tithi ave, ketok kethang ta ave, itum chimumlo, chimumlo, lasi laso atengsi silipon nangpo, lasi kadokave ta lorilo pulotangte kechokche thangta lave, lake rengbompo. chethan mun mo pereng mo pu. Lasi la keso chethan chemu ma abangke baduta ani bang sa chonong ko. Ingthin ma chepalang no de denang ko alam binong abangke. Nang thekdun nang pule than thete pulote hala monit bang chevojuilo pulote de chebonte po mati kali mati. Bang ke tok wak le bite kangkok de mati bang ke Gita do, Mahabharat do, ha, Bible do, jat do. Hala monit le thilo ta ita ba do ko longpo nangjipo ni ko longpo. Te itum ra so chemu mo chethan lo mati. Yo lailo. Mesen lo pule ni ro lo mati ba nang chetong ko.